Ayan yung baliktad. Makikita na yung tikoy. Turon na may tikoy, guys. Bagong version yan. Oh. Saging, tikoy, pambalot. Ayan na. Babalutin na. Parang asukal yan. Aray! Kinabukad-kad. Ba yan? Yan na, guys, yung binalot namin na turon na may tikoy yan. Piprito na. Mantika sa kawali. Ayan na, naprito na. Ayan yung baliktad. Makikita na yung tikoy. Ayan na, guys, luto na. Halata ang tikoy. Halata yung tikoy. Ayan na, guys. Oh. Ang ganda ng turon na may ano. Mamaya lumipad yan.